Видза оланныд! Урасьны тӧлысьын 28-ӧд лун чужис Сӧлӧ пав. Сійӧ зэв радейтӧ гижны мойдъяс ичӧт дзолюкъяслы. Ме кӧсъя висьтавны тіянлы ӧти мойд. Кывзӧй. Чуксасян кад. Кикуруллю, кикуруллю, чеччы, чипан, ӧшиньӧ тӧлысь пырӧма. Вай ӧшиньсӧ пӧдлалам да бӧр тӧлысьӧ огӧ лэдзӧ, мед миордӧн олӧ. Югыд лои лун и вой. Петук чуксасьны вунӧдіс, кикуруллю окота горӧдны да кадсӧ ог тӧд. Чипан, чипан, гашкӧ, кад нин чуксасьны? Ог тӧд. Чипан, чипан, гашкӧ, пажнайтан кад нин? Ог тӧд. Тӧлысь и шуӧ: лэдзӧй менӧ бӧр. Ме та пыдди ӧшиньӧд войнас кута локны, а луннас шонді локтас. Чуксасян кадтӧ кутан тӧдны. И лэдзисны тӧлысьӧс.